Лето в Крыму – это аромат белой акации, жаркое солнце над сине-бирюзовым морем, яркие цветущие клумбы и дамы в легких платьях и широкополых шляпах. Автор представляет эксклюзивные шляпы на все случаи жизни в курортном городе. Демонстрирует коллекции народной модели 50+. Людмила Орешкина, город Керчь, Республика Крым. Buonanotte a chi mi segue un altro sogno, e buonanotte al sole che spegne la luce, va a dormire senza me. E buonanotte, buonanotte amore, buonanotte a te. E buonanotte, buonanotte a chi ha vinto già la volta. Buonanotte, buonanotte a chi è fuori un'altra volta. E buonanotte al mare che al buio fa paura e le lampade accende già. E buonanotte, buonanotte amore a chi ti vizierà. Giù per le scale è già finita la domenica, ma un altro giorno nascerà per noi, se tu lo vuoi. Lungo la strada, un vecchio con la fisarmonica, la tua finestra guarderò, finché una luce ci vedrò. E buonanotte, buonanotte a chi ne fuma ancora una. E buonanotte, buonanotte a chi si sposa con la luna. E buonanotte al cielo che accende le stelle mentre dorme la città. E buonanotte, buonanotte amore a chi ti scalderà. E buonanotte amore, che nel buio fra le fiore stai cercando. Chissà se torna pure noi, per me un angelo è, una canzone suonata da una fisarmonica. Дизайнер Людмила Орешкина. Составляет последнюю коллекцию «Солнечный день».